abararia asamali tanguru kwa Honorable Joseph Nyatunga kurwase county ya Nyamira ni gonchorere special elect kurwase chama ya ODM ero turega igase county yetu ya Busongo asengencho twanyoro kurangirwa kurwase omwesimi wa national whip yo mtosoro twarengere digochara kin twarwana asengencho oiwe serikali na serikali ekero ya kurangiri unaitikia kwagenda asibare gwetetea in case of anything ekore serikali kurangiri tochia igongero gosete. That's why we are here. Otherwise ntwarenge gocha kegera ntwataka turangiriwe tokwana nyuma gitwakire erio yari Nyamira ya Itase county ng'ebinto mbiri buya ntwanyoro ndo kuturangiria eko tokanyito turangutonya gukurana binto mbiri buya binto bietu biasirire na into nawa MCA na gitubikira aria erinde torigererio mugabana nga ebinto bwenta kugenda kire ward biachiro ekero tugweta into nawa MCA twanyora mbichieti eko tugukai county togo complain gostokuboria omugabano ito nigagoteba nga ba MCA abwo enchara yabanyarire na hande echibesa batagete chinta bwati bono na kitwa twateba na yaya tiga togende bosio ngera tago totegerera togenda ase tumwira ase senate erinde senate yomotegerere etwa machiu tokonyoraga kinkomongacha turi ntunturire tayari gusarenda tokonyora nabwata amagoso bakonyora nabwata amagoso ari twatebire kakirinde takogenda kanere indi mugabona ndache Nyamira rero rategerera moni y'abantu uratwarira iririanda indi y'abantu bari akora egento gekora tokorera mono ari Nyamira ogende kire nyagitari ari nje bone semetendiba nyagitari nero tokonywana ne konni kuri kupanado lakini akaronko bori uno mwe MC okubakiriza niko bagonte amariogo gakina cha Nyamira omugabo no itakanya launch ngai mwere ta amariogo togucho toboreri akaronko bori tokoboria naba MC abandi bari elected omugabo nagatenena agatebanga igakagetina amariogo aronchi kumbe ne chipox chibwatembeo ikini gento kyoko nene ngoine ro monto mobegete bosio morigerere tikiro monto asemere tukuru mongno mogoto kumwane ke ngwerere na tokonya egento kende maega keiga ntwanyortina omwarimu oisi orire 25 million per month ekero twabord I remember twarenge Kisumu nkaiwo mogaba no kwira neringa kana mugoria abantu ba human resource na hiyo story kaisia hapo egento ekyo twakebeke question mark nebinde binge tutabara iga tokore ngeria kanene gantu kya toretira omwesimi osoro tweresire na into twamwerese twamware biye goro imechanere Nyamira onyetegereire ekikyo katoko motebia na maskari twamwatu acha inturi go chikomorigia gavana karancho go torige karansa na intwe imamambi kitwabekire kina gito ndoro tayari komategerera na inde irinde kama itega kogenda gojosio amanyina mangana kya go chikwere ni yari sen ege kogera goto no manena numbers tubwate chiseine chogo skigavana go cha senate ntubwati bobo bondi bonse ntubwati bobo tangu chinde chons na batwegene temana senate governor yo mtosoro I'm sorry to tell you na ningo sigete lakini I'm sorry to tell you na governor ngo ikare senate oko mokonya koreka so thank God biamono na inde ndate ko batebiga tari mangana tari ro motanga ne ko bimbi abande barabeire mwangasa na takurwani go na rwani last time na ande asinge nchache tari agatuba buna atubete na ande kera ira na inde mingi chibagota na yekore na maige kuye kerundo na ande stiri kara bara mani kuro senate go just tore na ande ntoi karansa nto aso wono ntumo muri kebuya ne chitoje chicha muri kamuisi bakana nto muri ni senate biya mono nyasawe azati ni kwa no mono